Dzień dobry moi drodzy Państwo, dzisiaj przychodzę do Was z fantastyczną paczką. Naprawdę to, co do mnie przyszło i co wypakowałem z dużego pudełka, sprawia, że zachowuje się mniej więcej tak. Oto klawiatura Akko. W tym pudełku znajduje się klawiatura Akko, jest to 5108B+, w kolaboracji z Demon Slayerem. Czego pewnie się spodziewacie, ta klawiatura jest w kolorystyce Nezuko i bardzo ubolewam nad tym, że w tym miejscu pudełko delikatnie się rozdarło, no ale niestety szło do mnie bezpośrednio z Chin, od producenta, więc tak wygląda życie. No dobra, zróbmy to razem. Ale już widzę ten róż, który przebija się, o wy też widzicie, róż przebija się od wnętrza. Ja sobie w międzyczasie wyciągnę też resztę elementów. Tutaj mamy instrukcje i inne takie. Tutaj pewnie znajdują się dodatkowe akcesoria jak keycapy, ale najpierw to. Widzicie? Demon Slayer. Różowa. Jaka cudowna w ogóle klawiatura. Tu Nezuko jest. O losie! Pełnowymiarowa. Jaka ładna, nie mogę się doczekać testów. W ogóle przyszła do mnie jeszcze jedna klawiatura, ale nie będę wam dokładnie mówił, cóż to jest za sprzęt. Możecie napisać w komentarzach, może zgadniecie. Tutaj mamy kolejne elementy, układanki, przewód różowy, bez oplotu, dodatkowe keycapy, switch puller, czyli będzie hot swap, keycap puller, czyli można ściągać keycapy. No i tutaj mamy jeszcze odbiornik 2,4. Wszystko? Wszystko. Już pomijam fakt, że pudełko samo, no spójrzcie sami jak to pudełko śliczne jest. Po prostu to jest pudełko dla fana anime. Ja wiem, że nie każdy musi być fanem anime i nie każdy musi być fanem Orientu, ale jeżeli ktoś mniej więcej w tych klimatach się odnajduje, no to takie pudełko jest w ogóle czymś cudownym, a ta klawiatura, niesamowita rzecz. Także moi drodzy, ja zabieram się za testy. Chciałem koniecznie wspólnie z wami całość rozpakować, a teraz wypada rzucić okiem, jak to wszystko tam w środku wygląda i czy jest to klawiatura rzeczywiście warta polecenia, a może... Oj, jak ona klika. Witam, kilka dni później. Myślałem, że będę potrzebował dla tej klawiatury trochę więcej czasu, ale okazuje się, że poniekąd jest to takie typowe Akko. A skoro przechodzimy już do części recenzenckiej, to wypadałoby zacząć od tego, że piękno jest pojęciem względnym i w wypadku tej klawiatury przede wszystkim trzeba akceptować, czy nawet być tak jak ja, stałym widzem jakiejś japońskiej animacji, a poza tym być może miłośnikiem Demon Slayera i najlepiej fanem tej super uroczej siostry, która naturalnie narzuca pewną kolorystykę dla naszego urządzenia. Przy okazji oczywiście jestem przekonany, że pod spodem pojawi się co najmniej jeden komentarz w stylu hehe, a męskiej nie było. Edycje specjalne rządzą się swoimi prawami. To po pierwsze, a to jest edycja specjalna. Po drugie, mamy różne inne kolorystyki 5108S, B bądź B+, więc jeżeli taka nam się nie podoba, to możemy sięgnąć po inne. Wariant Nezuko poza tym, że jest edycją specjalną, no to jest różowy, bo bohaterka będąca motywem przewodnim nosi taki strój, ale tutaj nie tylko kolorystyka została przełożona. Jak dobrze spojrzycie na ramkę okalającą klawiaturę, która jest na zatrzaskach, to macie tam zarówno motywy kwiatowe, jak i drobną teksturę przeniesioną bezpośrednio właśnie z jej szaty. I wiem, jest to pierdoła, na którą pewnie nikt nie będzie zwracał uwagi, ale poza faktem, że mamy tutaj przeniesione grafiki, to one są wypukłe. Wszystko czuć pod palcem, ta cała tekstura została przeniesiona i jedyna uwaga, jaką mogę mieć, to na tej dolnej ramce rzeczywiście mam wrażenie, że druczek troszkę się zsunął, ale jest to jeszcze większa pierdoła, na którą jeszcze bardziej nikt nie będzie zwracał uwagi. Dopełnieniem pozostają tutaj keycapy. One rzucają się z automatu w oczy, róż bordo biele. Nezuko po lewej stronie też sobie stoi, a w innych segmentach kluczowych mamy, dajmy na to, motyw bambusa, który trzyma w ustach, czy logo samego anime. Wygląda to bardzo dobrze, ale bądź co bądź legendy w dłuższej perspektywie moim zdaniem mogą się trochę opatrzeć, ponieważ są bardzo charakterystyczne. Główne znaki są dodatkowo wsparte przez japońskie mniejsze symbole. Generalnie patrząc na zamysł klawiatury, moim zdaniem spina się to doskonale. I dla ścisłości keycapy to PBTki Daysaby, bardzo fajnej jakości, grube, solidnie zrealizowane. Nie zauważyłem jakichś większych problemów ze szlifowaniem pod spodem, może kilka drobnych zadziorków, ale to praktycznie nic. No i sam profil JDA. Zapytacie, co ten skrót znaczy? No znaczy ni mniej, ni więcej tyle, że jest to profil meandrujący gdzieś między asa a czerę wysokościowo. Widać zaoblenia, no i brak ostrych krawędzi. W zasadzie idealnie komponuje się on z tą estetyką i kolorystyką urządzenia. Sama klawiatura wykonana jest z tworzywa, więc naturalnie trochę się ugina, podobnie jak ramka, która owszem nie skrzypi, ale na ugięcia możemy natrafić. Na spodzie dwa poziomy stoperów do regulacji wysokości oraz switch do zmiany trybu działania. Nie brakuje miejsca na USB oraz kanałów do przeprowadzenia wpiętego pod spodem przewodu. I teraz dwie rzeczy. Po pierwsze stopery. Stopery, których pozycja jest dosyć twarda, ale jednocześnie guma pod spodem zapewnia niesamowicie mocną stabilizację i ona połączona z wagą tego urządzenia, które jest bliskie 1200 gramom, sprawia, że
No jeżeli przesuniemy tą klawiaturę do tyłu, to przeważnie te stopery nam się zamkną, szczególnie pierwszy poziom, drugi trochę podskakuje. Następnie znajdziecie pod spodem jeszcze tego switcha, który pozwoli Wam przełączyć się między, tutaj jest, Windowsem i Maciem, więc owszem, klawiatura jest kompatybilna z różnymi systemami, także mobilnymi, więc możemy sobie ją podpiąć ze smartfonem, bądź też z jakimś tabletem na Androidzie, na iOSie, ale ma ona też kilka trybów pracy. Tryb 2,4 oraz Bluetooth. Bluetooth do 3 urządzeń, 2,4 naturalnie pod gaming, Bluetooth to 125 Hz odświeżania, no a ten tryb gamingowy 2,4 to jest 1000 Hz. I zapytacie, ile w takiej sytuacji pracuje bateria, bo pamiętamy, że mamy tutaj podświetlenie RGB, które może być lekko męczące dla ogniwa i jest. Umieszczona wewnątrz bateria ma pojemność 3000 mAh. Pamiętajmy, że jest to klawiatura pełnowymiarowa, gdzie mamy mnóstwo intensywnie świecących diod. Efekt jest taki, że na tej klawiaturze z pełnym podświetleniem udało mi się uzyskać 6, maksymalnie 7 godzin pracy na 2,4. Dramat. No i jest to przecież ogromna klawiatura, która pozwala zmieścić wewnątrz korpusu spokojnie ogniwo 5000, 6000 czy może nawet, nie wiem, 8000 mAh, ale przyoszczędzono. Mój IQ Nix ma z tego lekki ubaw, co nie zmienia faktu, że bez podświetlenia, szczególnie na module Bluetooth, jesteście w stanie ten czas znacząco wydłużyć. Szczęście w nieszczęściu jest takie, że klawiatury Akko przeważnie nawet bez podświetlenia prezentują się po prostu ciekawie i zwracają na siebie uwagę. W tym wypadku nie tylko estetyką, ale także odczuciami płynącymi z użytkowania oraz akustyką. I w tym momencie posłuchajcie, jak ta klawiatura brzmi. To, co usłyszeliście, to nie gasket, to klasyczna przykręcona metalowa płytka i w sumie dobrze. Spód klawiatury wypełniony pianką, obszar między plate'em a PCB także. Echo nie ma za bardzo gdzie się pałętać. Stabilizatory Akko przesmarowane, plate mounty, ale bardzo fajnie działające bez większego grzechotu. Switche Akko CS Crystal. Jest to liniowiec z marginalnym smarowaniem na metalowych listkach. Sprężyna w losowych switchach, które wyjąłem, była sucha, stąd lekko zaskoczył mnie brak jakiegokolwiek pingowania, a i gładkość pozostaje prawie wzorowa, chociaż gdybym miał z tej klawiatury korzystać jako daily, no to pewnie smarowałbym wszystkie switche. A no i skoro zaczepiłem o switche, to naturalnie mając switch pullera mamy tutaj hot swapa wspierającego zarówno 3 jak i 5 pinów, diody są w układzie północnym, więc generalnie taka klasyka gatunku, ale z racji, że tego hot swapa mamy, to w sumie mamy łatwiejszy dostęp do różnego rodzaju modyfikacji, tylko pytanie, czy tą klawiaturę warto modyfikować. Po dłuższym spotkaniu z tym sprzętem uważam bowiem, że jest ona po prostu dobra. Aplikacja jest w formie Akko Cloud, a że mówimy o modelu 5108B+, to działa on zarówno na 2,4 jak i przewodowo. Makra, skróty i inne takie sobie zespolicie. Jest też dużo trybów podświetlenia, ale żeby nie było za różowo na przykład, no to w ostatnim czasie ta aplikacja moim zdaniem straciła bardzo mocno na optymalizacji. Naprawdę ładuje się momentami bardzo długo, przerażająco długo. Miałem ochotę ją włączyć, uruchomić to co chcę, wyłączyć i zapomnieć, najlepiej odinstalować. Być może wynika to z jakichś aktualizacji Windowsowych, które też w ostatnim czasie miałem na kompie, ale no faktycznie ładowanie, czy to zakładki makr, czy też jakichś ustawień, albo w ogóle uruchomienie tej aplikacji i wykrycie samej klawiatury trwa za długo. No i właśnie summa summarum mówiąc o minusach, bateria i aplikacja. Bateria słaba z podświetleniem, aplikacja słaba pod kątem działania, mimo że zestaw funkcji jest ok. Cała reszta taka jak przykazano. N-key rollover, blokada klawisza Windows, 125 Hz odświeżanie na Bluetooth, 1000 Hz na przewodzie i 2,4 do 3 urządzeń na Bluetooth, o czym wspominałem już jednocześnie. Switch super, działanie przycisków super, estetyka i wykonanie bardzo dobre. Puryści będą grymasić, że intensywne podświetlenie lekko przebija przez czapki, no ale cóż, mamy tutaj mocne diody. No i właśnie, jest to klawiatura pełnowymiarowa z dodatkowym zakresem przycisków multimedialnych. 4 z nich na górze z prawej strony, a reszta jest nadpisana w skrótach, po prostu musicie zajrzeć do instrukcji obsługi bądź też aplikacji, ponieważ żadnych sublegend umieszczonych, dajmy na to, na bocznej strefie kick-upów nie znajdziemy, aby nie psuć tej estetyki. I teraz zapytacie, mając już przekrój zalet oraz wad tego urządzenia, czy warto się nim w ogóle interesować? Sprawa nie jest do końca oczywista, zaraz o tym pomówimy. Zacznijmy może od ceny. Akko 5108BS bądź B+, zależnie od wersji kosztuje jakieś 620 bądź też
tutaj 720 zł wraz z kosztem dostawy z Akko DE. No cena jest dosyć spora z perspektywy właśnie takiej czysto klawiaturowej. Chcemy sobie kupić klawiaturę, no to 620 zł. Moim zdaniem w tej kwocie można dorwać jakieś ciekawsze propozycje, ciekawsze alternatywy, chociaż nie ukrywam, że Akko są generalnie klawiaturami bardzo dobrze zrobionymi, mają fajne switche, no i nakładki, ale jeżeli już interesujecie się zakupem, no to skorzystajcie z jakichś kodów rabatowych. Bardzo często się pojawiają u nas na Discordzie, jeżeli jest jakaś promka, to Was informuję o tym, ale jest też ta druga strefa, gdzie niekoniecznie sam stosunek ceny do jakości się liczy, ale także przywiązanie do jakiejś marki to jedno, a tutaj jeszcze przywiązanie do jakiegoś anime. Dla fana jest to nie tylko narzędzie do pisania, to jest też coś, co położycie na biurku i będzie dla Was stanowiło jakiś symbol, jakiś namacalny przedmiot, który nie będzie zwykłą figurką, tylko czymś użytecznym, no to wtedy takie Akko jak najbardziej spisuje się i moim zdaniem jest to fajna kolaboracja. Fajnie, gdyby takich kolaboracji w ogóle było więcej w świecie klawiatur, no tylko ta cena, która nie rozpieszcza, dlatego kody rabatowe i jeszcze raz kody rabatowe. Jeżeli będziecie z nich korzystać, to dostajecie sprzęt przyjemnie brzmiący, to dostajecie sprzęt, który ma bardzo dobre wykonanie ogólnie, no i sprzęt, który trochę rozczarowuje baterią, trochę bardzo, a jednocześnie aplikacja Akko musicie ją zoptymalizować. Także to wszystko ode mnie na dzisiaj. Wy koniecznie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym niesamowicie ciekawym urządzeniu. Jak Wam się podoba, co byście z tą klawiaturą zrobili? Czy postawili na półce, czy może jednak zostawili na biurku i używali jej codziennie? Dajcie znać pod spodem. Ja się z Wami żegnam i do usłyszenia następnym razem, bo czeka na mnie jeszcze jedna ciekawa klawiatura. Dowiecie się niedługo. Cześć!